Dicen que en el norte, donde el sol no tiene compasión y la arena se come los pasos, hay historias que no se escriben, solo se murmuran. Historias que el viento arrastra de rancho en rancho, de cantina en cantina, como si no quisieran morir del todo. Yo escuché una de esas historias, una que todavía me quita el sueño. Una historia de amor, de dolor y de algo más viejo que la justicia misma, la venganza. Pero antes de que todo ardiera, hubo un tiempo en que el mundo era sencillo. Yo la conocí cuando el polvo aún olía a trigo, cuando la tarde se pintaba de oro y los grillos eran la única música del lugar. Era una mujer como las que ya no nacen. Ni rica ni pobre, solo entera. Tenía una mirada que no bajaba ante nadie, pero sonreía con una ternura que hacía olvidar las penas. Vivía en una casita de adobe, allá donde el desierto empieza a tragarse los campos. Su esposo, un hombre de piel tostada, trabajaba la tierra con las manos llenas de grietas. Él la miraba como se mira al amanecer después de una noche larga. Y ella lo esperaba cada tarde, con el rebozo al cuello y el corazón prendido en esperanza. A veces, cuando el sol bajaba, yo los veía desde lejos. Parecían dos almas solas que habían encontrado un refugio en medio del infierno. El pueblo donde vivíamos era pequeño, de esos que no salen en los mapas. Un par de calles torcidas, una iglesia vieja y una cantina donde el tiempo se detenía. Los hombres bebían para olvidar, las mujeres rezaban para aguantar. Y el viento, ese nunca callaba. Siempre hablaba del pasado, de los muertos, de los que se fueron sin despedirse. Pero ella no escuchaba esas voces. Ella creía que el amor podía ser más fuerte que el desierto. A veces se reía de mí cuando le decía que nada dura. Todo lo que uno siembra, florece, me contestaba. Yo solo sonreía, sabiendo que el sol no tiene memoria. Pero ella sí. Una tarde la encontré en el pozo, llenando cubetas de agua. El cielo estaba encendido, y el aire olía a tormenta. Le pregunté si no tenía miedo de quedarse sola cuando su hombre salía al campo tan lejos. Me miró, con esos ojos que parecían agua clara, y me dijo. Cuando uno ama de verdad, no teme al desierto. Lo teme cuando no tiene a quien esperar. Esa frase se me quedó grabada, como una espina dulce. Pasaron los días, y el verano se volvió más cruel. El polvo se metía por todos lados, la tierra se rajaba, y el horizonte se llenaba de espejismos. Pero aún así, cada tarde, ella preparaba la mesa, encendía una vela, y miraba hacia el camino. Esperaba al hombre que volvía sudado, cansado, pero con una sonrisa que borraba el cansancio. Eran pobres, sí, pero había una riqueza invisible en su manera de quererse. Una paz rara, la que solo se ve en los que no piden más que el uno al otro. A veces pasaba por su casa cuando el sol caía. El humo del fogón salía lento, el olor a maíz y café llenaba el aire. Ella cantaba bajito, una canción vieja que hablaba de un río y una promesa. Yo me quedaba un rato escuchando, sin atreverme a entrar. Era como mirar la última flor de un jardín que pronto se secará. No sabía que la tragedia ya estaba en camino. Esa noche, el viento cambió. Sopló distinto, como si trajera malas noticias. Los perros ladraban sin razón, las puertas se movían solas. En la cantina, los hombres bebían más de lo normal. Yo estaba allí, viendo el humo de mi cigarro perderse, cuando escuché el ruido de cascos. 3 caballos. 3 sombras sin nombre. Entraron sin saludar, con los ojos fríos y las manos pesadas. No pedían tequila. Pedían respeto, o miedo. El dueño del lugar bajó la mirada. Todos lo hicimos. Uno de ellos preguntó por un hombre. El esposo de ella. Yo sentí un frío extraño, un presentimiento que me apretó el pecho. Nadie respondió. Y el silencio se hizo más largo que el camino al infierno. Cuando el sol se escondió, ellos salieron del pueblo. Y yo, por alguna razón que todavía no entiendo, lo seguí a distancia. El polvo de sus caballos era como una nube que se tragaba la luz. Los vi detenerse frente a la casa de ella. El perro ladró. Luego se oyó un grito. Y después, el disparo. El eco del balazo me persiguió toda la noche.
Las montañas lo devolvían una y otra vez, como si el desierto no quisiera olvidarlo. Yo no tuve el valor de acercarme. No esa noche. Solo vi el resplandor de la lámpara cayendo al suelo, la silueta de ella en la puerta, arrodillada, abrazando algo que ya no respiraba. Y un segundo grito, uno que no fue de miedo, sino de algo más profundo. De algo que ni Dios escucha. A la mañana siguiente, el pueblo estaba mudo. Nadie salió de sus casas. El aire olía a ceniza, a pena, a lo que queda después del amor. Yo caminé hasta su casa sin saber qué decir. Pero cuando llegué, ella ya no estaba. Solo quedaba la mesa volcada, la vela consumida, y un pañuelo tirado junto a la puerta. El viento se lo llevó, y con él, se llevó algo del alma de todos nosotros. Desde ese día, el pueblo cambió. Los hombres hablaban bajo, las mujeres dejaban flores secas en la iglesia. Algunos decían que ella se había ido al desierto, que se perdió entre las dunas buscándolo. Otros, que se volvió loca. Pero yo supe que no. Porque esa noche, cuando el viento volvió a soplar, me pareció oír su voz. Una voz suave, rota, que repetía un nombre. El de los hombres que habían llegado a matarlo. Y ahí entendí algo que me heló la sangre. El amor que ella sentía no se había muerto con él. Se había transformado. Y el desierto, ese lugar que no perdona a nadie, había encontrado una nueva hija. No dormí esa noche. El grito de ella seguía en mi cabeza, dando vueltas como un fantasma sin cuerpo. Cada vez que cerraba los ojos, veía su silueta frente a la puerta, el cuerpo de su hombre desplomado, la vela ardiendo en el suelo, la sombra de los tres forasteros alejándose como hienas satisfechas. El desierto estaba quieto, pero no en paz. Había un silencio raro, de esos que anuncian que algo grande está por nacer o por morir. Al amanecer, el pueblo parecía otro. Las mujeres no salieron al pozo, los hombres no fueron al campo. Solo se oía el graznido de los cuervos sobre los tejados. Cuando el sol se levantó, el calor cayó como una sentencia. Yo caminé despacio hacia la casa de ella, sabiendo que lo que iba a ver no se olvida jamás. La puerta estaba abierta. El olor a sangre vieja se mezclaba con el de la tierra mojada. El cuerpo de su marido aún yacía en el suelo, cubierto con una manta. Alguien, quizá una vecina, había encendido una vela junto a él. Pero ella no estaba. Solo un rastro de pasos que se perdía hacia el norte, hacia donde el desierto empieza. Esa imagen me partió el alma. Era como si la tierra misma la hubiera llamado. Como si el viento le susurrara lo que tenía que hacer. Y yo, cobarde o sabio, no la seguí. Solo me quedé mirando el horizonte, sabiendo que lo que se había llevado el desierto no volvería igual. Pasaron los días, y su nombre se volvió murmullo. Al principio, nadie quería hablar. Pero los rumores corren más rápido que el agua entre los dedos. Un vaquero juró haberla visto caminando sola por la sierra, con un rebozo negro cubriéndole el rostro. Otro dijo que la vio rezando frente a una tumba improvisada, con una pistola al lado. Y un anciano aseguró que había oído su voz cantando, una canción triste que helaba la sangre. La gente comenzó a llamarla la viuda del viento. Una noche, la cantina se llenó de desconocidos. El mismo dueño que antes bajaba la mirada, ahora no hablaba en absoluto. Yo bebía lento, tratando de olvidar, cuando escuché risas fuertes en la esquina. 3 hombres. Los mismos ojos duros, las mismas botas sucias. Los asesinos. Y estaban riendo. Reían de algo que nadie más entendía, quizá del miedo que causaban, o quizá del infierno que ya los esperaba. El más alto levantó su vaso y dijo: Ni Dios nos juzga aquí. En el desierto solo manda el que dispara primero. Y todos enmudecimos. Pero mientras hablaba, algo cambió en el aire. El viento se coló por las rendijas, haciendo vibrar las botellas, moviendo las llamas de las velas. Una corriente fría, imposible en esa hora del calor. Los hombres se miraron incómodos. Yo supe, sin saber por qué, que ella estaba cerca.
Esa misma noche, los forasteros se marcharon rumbo a las minas, buscando refugio o diversión. El polvo los tragó y el silencio volvió a reinar. Nadie los volvió a ver por un tiempo. Hasta que los encontraron. El primero apareció 3 días después, colgado de un mezquite, con la lengua seca y la arena metida en los ojos. Nadie supo cómo llegó ahí. El caballo seguía pastando a unos metros, tranquilo, como si nada. El cura dijo que fue castigo divino, pero yo sabía que no. El viento me lo dijo esa noche, era ella. El desierto la había vuelto sombra, y ahora caminaba con él. El segundo fue hallado cerca del río seco, con el rostro cubierto por su propio sombrero y las manos atadas. Lo curioso es que no tenía una sola herida. Murió de miedo. Su corazón simplemente se detuvo. Algunos dicen que oyó su voz antes de morir, que la escuchó llamándolo por su nombre desde la oscuridad. Que sintió una mano helada tocarle el hombro antes de que todo se apagara. El tercero era el más cruel, el que había disparado. Ese sí alcanzó a ver la muerte venir. Un arriero lo encontró arrastrándose entre las dunas, delirando, con los ojos abiertos de par en par. Decía una sola frase. No tiene sombra, no tiene sombra. Murió antes de llegar al pueblo. Después de eso, el miedo se instaló entre nosotros como una peste. Las noches eran más largas, el aire más pesado. Y, sin embargo, había algo justo en todo aquello. Algo que ni el cura pudo negar. Porque el pueblo, de pronto, se sentía limpio. El polvo seguía cayendo, pero olía distinto. Como si el dolor se hubiera convertido en una oración. Yo empecé a soñar con ella. Sueños raros, llenos de arena, de caballos, de fuego. En uno de ellos, la vi parada frente a mí, con la luna detrás, el rebozo moviéndose como si respirara. No decía nada. Solo me miraba. Y en sus ojos había algo más allá de la vida, algo que no se puede nombrar. Cuando desperté, el aire estaba frío y había marcas de pasos fuera de mi ventana. El pueblo se fue vaciando poco a poco. Los que podían, se fueron. Los que no, aprendieron a callar. Pero yo me quedé. Porque sabía que ella seguía ahí, entre el polvo, entre las sombras que se alargan al caer el sol. A veces, cuando el viento cambia, todavía me parece oler su perfume, mezclado con el del desierto. Un olor dulce, triste, imposible de olvidar. Y entonces escucho su voz. No una voz humana, sino algo que se mezcla con el viento, con la arena, con el eco de los muertos. Dice nombres. Los de los 3 hombres. Una y otra vez, como si los borrara del mundo con cada susurro. Desde entonces, nadie osa hablar mal de ella. Porque en el norte, todos saben que hay cosas que el desierto guarda y protege. Y hay almas que, una vez que despiertan, no descansan jamás. Una tarde, cuando el sol se escondía tras las montañas, juraría que la vi. Cabalgaba lejos, sola, envuelta en una luz dorada que no era de este mundo. El polvo levantado por su caballo dibujaba formas que parecían alas. Y por un segundo, creí que el mismo desierto la seguía, obediente, como un perro fiel. Me quedé mirando hasta que desapareció en el horizonte. Y el silencio que dejó atrás pesó más que 1000 balas. Porque hay cosas que no se cuentan. Solo se sienten en los huesos. Y esa noche, el viento volvió a soplar distinto, como si trajera un secreto que no quería ser contado. Dicen que cuando el alma no encuentra descanso, el cuerpo se vuelve ligero, como si el viento mismo lo cargara. Así se fue ella. Sin dejar huellas, sin mirar atrás. Solo el eco de sus pasos y el murmullo del desierto repitiendo su nombre. Pasaron semanas. El sol quemaba más fuerte, los pozos se secaban y los días parecían no tener fin. El pueblo entero se volvió sombra. Las noches eran pesadas, cargadas de un silencio que dolía en los huesos. Y en ese silencio, todos sabíamos que algo estaba ocurriendo allá afuera, más allá de las dunas, donde el horizonte se traga a los vivos y escupe fantasmas. Una mañana, mientras el polvo cubría las calles como si fuera nieve del infierno, un arriero llegó desde el norte. Traía los labios partidos y los ojos desorbitados.
Dijo que había visto una mujer cruzando la planicie sola, sin agua, sin caballo. Que caminaba recto, con una determinación que no era humana. El arriero juró que el sol no la tocaba, que las sombras la seguían como si la protegieran. Nadie le creyó, o más bien, nadie quiso creerle. Yo no pude dormir después de eso. Esa imagen se me quedó clavada. La vi en mi mente, caminando entre el polvo, el vestido pegado al cuerpo, los labios partidos por el calor, pero con la mirada fija, viva, inquebrantable. Había perdido todo, pero en su pérdida había encontrado algo que la hacía intocable. Algo que ni el miedo ni la muerte podían alcanzar. Los viejos del pueblo empezaron a hablar en voz baja, como si temieran despertarla. Decían que el desierto la había tomado bajo su cuidado, que ella ya no era carne ni alma, sino viento y fuego. Que las dunas se movían cuando ella pasaba, que los animales la evitaban, que las tormentas cambiaban de rumbo. Y que a veces, por las noches, se escuchaba un rezo entre las ráfagas, un rezo con su voz. Yo salía al borde del pueblo a escuchar. Me quedaba horas, con la vista perdida en la nada. Y juro que, más de una vez, la escuché. Un canto bajo, triste, como de alguien que ya no espera nada, pero tampoco se rinde. Era ella, hablándole al viento, pidiéndole fuerza, o tal vez, compañía. Una tarde, me animé a seguir ese canto. Tomé mi caballo, agua y un poco de pan, y me adentré en el desierto. El calor era insoportable, el aire olía a hierro. Pero algo me empujaba, una especie de deuda que no me dejaba quedarme quieto. Cabalgaba hasta que el sol empezó a morir, y entonces la vi. Estaba de pie sobre una duna, el rebozo negro ondeando como bandera. El sol detrás de ella la recortaba contra el cielo, haciéndola parecer una sombra viva. Me quedé quieto, sin atreverme a llamarla. Ella volteó. Y en sus ojos no vi locura, ni dolor. Vi calma. Una calma que solo tienen los que ya han cruzado el infierno. ¿Qué haces aquí?, me preguntó sin mover los labios. Su voz parecía venir de todas partes, del viento, del suelo, de dentro de mí. Yo apenas pude responder. Tenía que verte. Ella me miró unos segundos que se sintieron eternos. Luego bajó la vista y dijo, apenas en un susurro. El desierto me llamó. Y yo vine. No supe qué decir. No era la misma mujer que yo había conocido. Su piel estaba quemada por el sol, pero sus ojos brillaban con una fuerza que asustaba. Tenía una cicatriz nueva en la mejilla, y en la cintura, una pistola vieja, de esas que los hombres dejan colgadas cuando creen que ya no las van a usar. Era una viuda, sí, pero no de carne. Era una viuda del alma, un alma que el desierto estaba moldeando con fuego y silencio. Se dio la vuelta y empezó a caminar. Yo quise seguirla, pero algo en mí me dijo que no debía. Cada paso suyo levantaba una pequeña nube de polvo que el viento se apresuraba a borrar. Era como si el suelo mismo la tragara, como si no quisiera dejar prueba de su existencia. Cuando desapareció entre las dunas, el cielo se cubrió de nubes. Una tormenta se levantó tan rápido que apenas tuve tiempo de regresar. Esa noche, el viento rugió como nunca. Los techos crujían, las puertas golpeaban, los animales se escondían. Y entre los truenos, juraría que se escuchaban sus gritos. No de dolor, sino de furia. El tipo de grito que hace temblar las montañas, el que solo da quien no tiene ya nada que perder. Al día siguiente, el cielo estaba limpio. Pero el desierto había cambiado. Las dunas se habían movido, los caminos conocidos ya no estaban. El sol pegaba distinto, como si también él temiera mirarla. Y en las cercanías del Pozo Viejo, alguien encontró una cruz pequeña, tallada con una navaja. Sin nombre. Solo una inicial, la de él. El pueblo empezó a decir que ella dormía bajo la arena, que el viento era su guardián. Otros aseguraban que vivía entre las montañas, cazando serpientes y rezando a los muertos. Un niño contó que la vio una noche junto al río seco, hablando sola frente al agua. Decía que el agua temblaba con cada palabra. Nadie le creyó, pero el niño no volvió a hablar después de eso. Yo empecé a sentir su presencia en todas partes.
En el sonido del polvo, en la sombra que se alargaba antes del atardecer, en el aire frío que entraba por la rendija de mi puerta. Era como si el desierto respirara con su ritmo. Y poco a poco entendí que no se había ido, se había transformado. Ya no era una mujer buscando venganza. Era algo más grande, más antiguo. El desierto la había hecho su voz, su rostro, su justicia. Esa noche soñé que el viento hablaba conmigo. Me decía que el amor no muere, que solo cambia de forma. Y que cuando una promesa se rompe con sangre, el universo mismo busca equilibrar la balanza. Desperté sudando, con la sensación de que alguien me observaba. Salí de casa. Y en la distancia, bajo la luna, vi una figura de pie, quieta, mirando hacia mí. No se movió. Solo levantó una mano, como saludo o advertencia. Y luego el viento la borró. Desde entonces, supe que ella seguía ahí. Ni viva ni muerta. Solo parte del desierto, parte de ese lugar que no olvida. Y cada vez que sopla el norte, y el polvo entra hasta en los huesos, yo cierro los ojos. Y siento que me llama por mi nombre. El desierto cayó por un tiempo. Días enteros sin pájaros, sin grillos, sin risas. Era como si el mundo entero contuviera la respiración. Y en ese silencio absoluto, su nombre se empezó a convertir en eco. La gente no la mencionaba, pero todos sabían que seguía allí, caminando entre las sombras del mediodía, mirando desde el horizonte con ojos de fuego. Yo la soñaba cada noche. Sueños tan reales que al despertar sentía el olor a arena, a sudor y a pólvora. A veces la veía cabalgando bajo la luna, el rebozo flotando como humo. Otras, parada frente a un fuego pequeño, rezando en silencio. Nunca decía palabra alguna, pero en su mirada había una promesa que aún no se cumplía. Y esa promesa olía a sangre. Una tarde, llegó al pueblo un forastero. Traía el rostro curtido, los ojos cansados, y una cicatriz en el cuello. Buscaba refugio, decía que venía del norte. Pero yo reconocí la forma en que miraba alrededor, la tensión en su mano al tocar la cintura. Era uno de ellos. Uno de los que habían estado aquella noche, los que creíamos muertos. El último. Se instaló en la cantina, callado, mirando por la ventana. Nadie le habló. El dueño evitó cruzar palabra, y las mujeres del pueblo se encerraron antes del anochecer. Había una pesadez en el aire, una electricidad invisible que hacía crujir las maderas. Yo sabía lo que venía. No cuándo, pero sí que llegaría. Porque el desierto nunca olvida. Y ella menos. Esa noche el viento cambió de dirección. Venía del sur, caliente, como si trajera el aliento del infierno. Las nubes se abrieron de golpe, y la luna se pintó roja. Los perros comenzaron a ladrar, los caballos se inquietaron. Y en el camino de entrada, se vio un resplandor. Una luz que se movía lento, serpenteante. Una figura a caballo, negra contra el horizonte. Yo salí a verla. El polvo se levantaba a su alrededor como si la protegiera. Sus ojos brillaban con una calma que daba miedo. Se detuvo frente a la cantina, bajó del caballo y caminó con paso firme. Nadie la reconoció a primera vista. Pero cuando el viento levantó su rebozo, todos supimos quién era. La mujer que había desafiado al desierto. Había vuelto. Entró en silencio. El sonido de sus botas sobre la madera retumbó como un trueno. El forastero levantó la vista, y por un instante pareció ver a un fantasma. Ella no habló. Solo caminó hacia él, despacio, sin apartar la mirada. Y el silencio fue tan pesado que parecía que el aire iba a romperse. El hombre se levantó. Intentó llevar la mano a su arma, pero temblaba. Ella no se detuvo. Lo miró a los ojos, y dijo apenas, con voz baja. Ya no tengo miedo. El sonido de la pistola se mezcló con el del viento. Un solo disparo. Y luego, nada. Ni un grito, ni un murmullo. Solo el vaso que cayó al suelo, rompiéndose en 1000 pedazos. Ella salió sin voltear. El viento se la llevó otra vez. Y en el suelo, junto al cuerpo, quedó un papel arrugado. Nadie sabe quién lo recogió,
pero decían que tenía 3 nombres escritos con letra firme, y los 3 estaban tachados. Después de eso, el pueblo no volvió a ser el mismo. Por primera vez en años, la noche se sintió tranquila. Los niños durmieron sin llorar, los hombres dejaron las armas. Hasta el aire olía distinto, más liviano, como si algo se hubiera liberado. El cura dijo que el mal había sido expulsado. Pero yo sabía que no era el mal, era el peso de una promesa cumplida. Pasaron las semanas. Algunos decían que se había marchado al norte, otros que vivía escondida en una cueva, entre las montañas. Una anciana juró haberla visto caminando por el borde del río seco, con el cabello suelto y una sonrisa leve, casi invisible. Parecía en paz, dijo la anciana. Como si por fin hubiera soltado su dolor. Yo no la volví a ver. Pero el desierto sí. Porque desde aquel día, el viento cambió su sonido. Ya no soplaba con furia. Ahora parecía cantar. Un murmullo suave, como de mujer rezando entre las arenas. Un canto que decía nombres, pero no con rabia, sino con ternura. Como si el odio se hubiera fundido en memoria. Una tarde, me alejé del pueblo. Cabalgaba sin rumbo, siguiendo ese canto que venía de lejos. El sol caía lento, bañando las dunas en oro. Y de pronto, la sentí. No la vi, pero la sentí. Una presencia detrás del viento, una calma profunda. Cerré los ojos y supe que estaba ahí, observando, cuidando, tal vez despidiéndose. El aire olía a lluvia, aunque no había nubes. Y en ese olor reconocí algo antiguo, la promesa del perdón. No hacia los hombres que mató, sino hacia sí misma. Porque el desierto le había enseñado que la venganza no es justicia, es recuerdo. Un recuerdo que no deja morir lo que alguna vez se amó. Esa noche el cielo se encendió con relámpagos. El trueno retumbó tan fuerte que la tierra tembló. Y entre los destellos, juraría haber visto su figura sobre una duna, erguida, mirando al cielo. El rebozo volando como alas, la pistola en el suelo, y las manos abiertas al viento. Como si al fin soltara el peso de su historia. No sé cuánto duró esa visión. Quizá un segundo. Quizá toda una eternidad. Cuando abrí los ojos, solo quedaba el viento, girando en remolinos suaves, tocando mi cara con la delicadeza de una caricia. Y ahí comprendí que ella ya no pertenecía a este mundo. El desierto se la había quedado. Y ahora, cada vez que el aire sopla desde el sur, la tierra se estremece un poco. Como si recordara. Desde entonces, algunos viajeros cuentan que la han visto. Dicen que aparece cuando alguien muere injustamente o cuando un corazón se rompe de verdad. Que se escucha primero el viento, luego la canción, y después, la calma. Y que si uno presta atención, entre el sonido del polvo, puede oír su voz diciendo un nombre. No con odio, sino con esa dulzura triste de quien ya entendió demasiado tarde el precio del amor. Yo sigo aquí, en este pueblo que apenas respira. Cada tarde salgo a mirar el horizonte, esperando que el viento me traiga su historia una vez más. Porque ella no se fue. No del todo. Vive en el aire que corta la piel, en la arena que se pega a los labios, en cada nombre que el viento pronuncia antes de morir en el silencio. Dicen que el amanecer del desierto tiene su propio pulso, que el sol tarda más en salir porque tiene que atravesar todos los recuerdos que quedaron enterrados bajo la arena. Esa mañana, el cielo tenía un color distinto. Ni rojo ni dorado, un tono entre ambos, como si el día dudara en nacer. El aire estaba quieto, pesado, lleno de presagios. Y por un momento, todo pareció detenerse. Yo había pasado la noche entera afuera, sin dormir, observando la línea lejana donde la oscuridad se encuentra con la luz. Algo dentro de mí sabía que ese sería el último amanecer en que la sentiría tan cerca. No sé si fue presentimiento o cansancio del alma. Solo sé que el viento empezó a soplar con una suavidad nueva, casi humana, como si quisiera despedirse también. El pueblo dormía todavía. Las puertas cerradas, las velas apagadas, los perros en silencio. Pero allá, al borde del horizonte, vi moverse algo. Una sombra. Primero pequeña, luego más clara, caminando despacio entre las dunas.
Era ella. Reconocí su paso antes que su figura. Esa forma de avanzar como si el mundo no pesara sobre los pies. Traía el rebozo suelto, el cabello al viento. Ya no parecía una mujer de carne y hueso. Parecía una brisa, una ilusión, el reflejo de algo que alguna vez fue real. El sol empezaba a asomar, y su luz la atravesaba, como si fuera parte del aire. Avanzó hacia el norte, hacia donde el cielo y la tierra se besan. No llevaba armas, ni equipaje, ni miedo. Solo un silencio inmenso, lleno de cosas que nunca se dijeron. Yo monté el caballo y la seguí, sin pensar. Cada paso que daba el animal levantaba una nube de polvo que se disolvía al instante, como si el suelo no quisiera guardar rastro de mí. El viento olía a mezquite, a tiempo antiguo, a lágrimas secas. La alcanzaba con la vista, pero no con la voz. Intenté gritar su nombre, pero el sonido se ahogó en la distancia. Ella no volteó. Siguió caminando, con la mirada fija en el horizonte, como si el mundo entero la esperara allá. El sol subía despacio, bañando todo en un resplandor que dolía a los ojos. Y en ese resplandor, por un instante, la vi detenerse. Giró la cabeza apenas, lo suficiente para que el viento me trajera su perfil. Y entonces sonrió. Una sonrisa pequeña, triste, pero limpia. La sonrisa de quien por fin encuentra descanso después de tanto andar. Quise acercarme, pero el aire cambió de golpe. Una ráfaga fuerte levantó la arena y me cubrió la vista. Cuando el polvo se disipó, ella ya no estaba. Solo quedaba su rebozo, flotando en el aire antes de caer suavemente sobre la arena. Lo recogí con cuidado. Aún olía a tierra caliente, a sol, a ella. Y supe, sin dudarlo, que el desierto la había reclamado para siempre. El viento empezó a cantar. No era un ruido cualquiera. Era una melodía vieja, quebrada, hecha de polvo y memoria. Una voz femenina se mezclaba con el susurro del aire, tan lejana que parecía venir desde dentro de mí. Decía palabras que no entendí, pero sentí. Palabras de despedida, de amor, de perdón. Me quedé ahí, inmóvil, hasta que el sol estuvo alto. El rebozo entre las manos, el corazón ardiendo de un dolor que no era solo mío. Porque su historia ya no me pertenecía. Era del viento, del fuego, del tiempo. Ella ya no era la mujer que desafió al desierto. Era el desierto mismo. El alma que lo recorre cuando cae la tarde, la sombra que acaricia las piedras, la voz que acompaña a los solitarios. Regresé al pueblo sin mirar atrás. Las calles estaban vacías, pero se sentía una paz extraña, como si una deuda antigua hubiera sido saldada. La gente empezó a salir poco a poco, hablando en susurros. Nadie preguntó por ella. Nadie se atrevió a romper ese nuevo silencio. Solo una anciana, la misma que solía verla rezar de niña, dijo algo al pasar. Cuando el viento canta así, es porque el alma está en paz. Pasaron los años. El desierto siguió cambiando de forma, moviendo sus dunas, borrando los caminos, guardando sus secretos. Pero hay cosas que no se borran. A veces, cuando el sol se pone y la luz se vuelve roja, el aire empieza a girar sobre sí mismo, formando una espiral de polvo. Y dentro de esa espiral, algunos dicen ver la silueta de una mujer, con el cabello suelto, mirando al horizonte. Otros juran escuchar su voz, suave, como una oración. Nadie la teme. Porque su presencia no pesa, consuela. Yo envejecí esperándola. Cada amanecer salgo a la puerta, con el rebozo en mis manos, y miro hacia donde el cielo se pierde en la arena. A veces pienso que fue un sueño, que todo aquello fue un invento del dolor. Pero luego el viento sopla con fuerza, golpeándome el rostro, y siento que me llama por mi nombre. Entonces entiendo que no soñé nada. Que ella está ahí, cuidando, observando, respirando conmigo. Una vez, en medio de una tormenta, el viento entró por las grietas del techo y revolvió todo dentro de la casa. El rebozo salió volando de mis manos, girando en el aire. Lo seguí hasta la puerta, y vi cómo se elevaba en el cielo, danzando entre la arena, perdiéndose en la inmensidad. Sonreí. No intenté detenerlo.
porque comprendí que el rebozo no era suyo, ni mío. Era el símbolo de algo más grande, la libertad de su alma. Esa noche soñé con ella por última vez. Estábamos de pie frente al amanecer, el mismo amanecer donde todo comenzó. El cielo se abría como una herida hermosa, y el sol doraba la arena. Ella me miraba en silencio, los ojos tranquilos, sin rabia ni pena. Solo paz. Dijo algo que nunca olvidaré. El desierto no castiga, solo prueba. Quien lo ama, se queda. Quien lo teme, huye. Cuando desperté, el viento soplaba suave, y una sensación de calma llenaba la habitación. Desde entonces, cada vez que el viento sopla del norte y arrastra polvo hasta las calles del pueblo, la gente se persigna y susurra su nombre. No como quien teme una maldición, sino como quien honra una leyenda. Porque todos saben que en algún lugar, entre el fuego del sol y el frío de la noche, ella sigue caminando. Y que mientras su historia viva en la voz del viento, ningún corazón que haya amado de verdad estará solo. El sonido del viento se transforma lentamente en un suspiro. La guitarra toca un último acorde, largo, melancólico. La voz del narrador se quiebra apenas y concluye con un tono bajo, casi como una oración. Dicen que el desierto nunca olvida. Y si uno escucha con atención, cuando cae la tarde y la luz se vuelve dorada, se puede oír su risa mezclada con el viento. Una risa que ya no duele. Una risa libre. Porque ella se volvió eternidad.